Medɔwoe zɔna mi ve nudada kple davi. Meɖoku egbea nuka wɔ ge míegbɔna? Míegbɔna simple homemade pineapple juice wɔ ge. A simple one. Ita meɖoku míakpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Meɖoku nu woame etɔ̃ pɛ ko zã ge míala. Eya simple one ye. Ta meɖoku ne míkpɔ fia godzia, nye atɔtɔ le nye atɔtɔ ɖeka mekpali xo. Ee mekpali tutu ŋutia ŋu nyuie ŋu. Ye nye ginger hã nye gumotakui. Ne kpa abe thumb size ɖeka nye aha kple honey nye kple etsi. Yes, etsia zã ge mala. Ee ita meɖoku fifia míage ɖe míadze gɔme. Meɖoku atɔtɔ me mekpali xo ita ɖoku menuia ŋe ge ŋu. Menye ŋu. Makɔe da ɖe asame fifia míakpɛ. Pineapple juice ele very very simple. Yeah. Me take my time crown. Yes. But very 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 simple. Tsiwo katã míekpe ge. Ta fifia míekpe vɔ ko míaɖe afia godzi. Ame ɖe míaƒe atɔtɔ le nye míekpe vɔ aha. Ame ɖe míakɔ míaƒe trɔ̃ku ƒu gbe ne míayi dzi. Míekɔ trɔ̃ku ƒu gbe vɔ eya ta ame ɖe fifia míafli atɔtɔ akɔ kɔ ɖe míaƒe blender cup me. Ame ne zãm ame ɖe nanɔ careful ɖe ehea ta. Yes. Efia míagasẽ me ɖe vevie kɔ ɖi. Míakɔ kɔ ɖe míaƒe blender cup me. Ta ɖeko míetu ge nyuie fine. Yes. Meɖoku pineapple juice a ne wɔ mata ze sukli hã sweetener gake ye ŋutɔ ko maze honey akɔ wɔ sweetening na li. Fie me atɔtɔ ɖe kɔ ga da ɖi via ɖe for just for garnishing. Ta eya makɔe da ɖi for garnishing. Fie gumotakui ame ɖewo mekpali xo. Ita mehiã be maƒli o because metsɔ ge. Ta ɖeko mesẽ ge. Ee gumotakui nye mezãnɛ fũu. Sometimes I maybe ne pineapple juice awɔ ma ata nye be ɖeviwo hã wono ge. Ita ne gumotakui sugbɔ ne akpa menya no ge na o. Yes. Míevɔ kɔ. Míaxɔ míaƒe chopping board kɔ da ɖe asa. Fifia míane tsi vi aɖe ne mía ablende. Ta fifia me míegbɔna tu ge ɖe mɔ me. Míe blende vɔ. Ɖokui míetui vɔ eta meɖoku míegbɔna tsɔ ge. Yes. Ta meɖoku míaƒe sieve le kɔ akɔ ɖe eme. Roku mako megatsɔ gablu vivi na juice katã ɔtsɔ ɖe me fine. Mi tsɔ ʋu keke yes ko he kpɔtɔ nye ake me míaƒe blender ma ye nye mekɔa nye ma mekpala ge ne mako ƒu gbo megbɔna tsi vi aɖe wɔ gakɔ ɖe eme makpali kɔ makɔe kɔ ɖe nye le detsɔŋua me kɔ ɖe nye matsɔe nye kpala me nyuie fine aha very good fifia ye. Míaƒe aleka kɔ etsia katã wodo go me. Ɛhɛn. Míaƒe tsafa le nye míatsi te nye amewo mi kɔ aƒu gbe míakpa le detsɔŋɔ ne míagatrɔ gbɔ. Míaƒe pineapple ye nye juice le nye meroku megagbɔna tsɔ ge for a second time eh medzi be juice am or no very very light or no clear yes ita meroku nye juice strainer nye nye cheese cloth nye aha ita megbɔna kɔ gakɔ ɖe eme na maga astraini. Ne wa le kakɔ ɖe enana drink ame nɔna very very clear aha. Yes. Viare le ma mako tsi vi aɖe kɔ kɔ le me kɔ. Evɔ naneke manɔ ge waste le dzodoƒea fia o. Ekpa le me. Nye míetrɔe ɖe eme. Evɔ. Nye ma. Efia mexia le kakɔ. Evɔ meɖo ne this kind of ni me la show antaze ni taku hey le very neat. Meɖo hafi na wo juice ameɖo na dzagba na klɔ shi. Aha. Ne wɔ le kakɔ ɖe ne anta wo nui kaba. Ne nu kpɔtɔ ɖe me nye meɖo ye. Aha, the reason why la be míaga strain dzevelia ye nye ta fifia míade ɖe asa míakpa le shi ne míava ayi dzi. Míaƒe juice le nye aha yes míle ready fie. Ita meɖo megbɔna honey vi aɖe de ge. Meɖo sweet na mía de na la nɔ vivia meɖo ekatã eku ɖe ŋu etso gbɔwò. Ne lɔ anta de sukli alo anta de honey alo ne lɔ me naneke de ge o. Aha. Gake medzi be vivivi aɖe ɔno me. Ŋma me honey zam ɖo. Ɛhɛn. Ita meɖo sweet na is to your taste. Ɛhɛn. Ale ne vivia dzi me ye. Ta meɖo fia mako honey alo anyitsia gatsia mako wɔme etɔ̃ ɖe eme kpɔ. Mɔ vɔ kɔ. Mablui maɖoe se kpɔ. Ne metui o hafi megaɖe ge. Aha. Fifia meɖo míeblum ɖe eme. Eya tsi gatsia ŋgɔ medzi be katã wòkpe ɖe eme. Ahan. Ameɖokui fia míaɖoe se kpɔ be leke vivi aɖe nyo hã. Made gatsi vi ɖeka ko evɔ. Yes. Meɖo míakpɔe ɖa be fifia honey eti nyuie fine hã. Honey meɖo meblum aleke elabena honey ele very thick hã. Ita ne megbo dzi ɖi blum blu nyuie fine o. Me wɔn me me nyinyi ge ɖe me nyuie fine o. Ebu ge bena ta ɖe honey meti o gake shigbe ya honey maybe eva le eŋua te ŋma tae. Aha. Fifia míaɖoe se kpɔ. Meɖo fifia eti. Eti nyuie fine, yes. But the next one, we're gonna make one bottle ge. Tamaro nye bottle nye, nye juice bottle nye. Aha, tamaro mo gbona kɔge me. Nyɔvɔ mía serve. Ooh. Yes. Okay. Aha. Gbɔna mía serve. Ne míakpɔ aleke mí serve ge ɖa. Wo juice ale nye. Ye mi koko kɔ ɖe míaƒe glass via me. Aha. Tam fifia mía decorate. Tamaro pineapple aya me sẽ ɖe ko da ɖe asa. Ye. Awɔ ke gently. Fia makɔ hevi aɖe ko si ne mía akɔe da ɖe glass ŋu ne wòanya kpɔ. Tamaro ye. Masẽ vi aɖe nɔ ta ge ɖe glass me. Aha. Voilà. Ouh. Yewe. Tamaro míaƒe pineapple juice nye. Wokɔ ŋutɔ ne ekpɔe ɖe, menya kpɔ. Menya kpɔ. Ei, tamaro ko akpe ne be gba míesrɔ̃ alo wɔna simple homemade pineapple juice. Morocco no mia try. Ne mawo ɖe ŋkeke aleka, mígagodo ge míagakɔ recipe bubu vɛ. Cheers. Akpe na mi.